Uslap tura bersin muzdı. Dım jaqsı bolıp turıptı. Jarasıp ǵana turıptı. Asadbek! Háy, Asadbek! Asad! Asadjan! Asad degen balanı izlep atırmız tayaq uslawǵa. Apa, negizi bar bala ma usı jerde? Háy, Asad. Oy, bu seni izledik-aw. Raxmet. Al, mine, hámmemiz tórt kóz túwel boldı. Kelinler qaptalına keldi, tayaqlar uslandı. Al, endi toy iyeleri betashardı basla dep atırıptı. Áste-aqırın bismilla dep násiyat penen betashardı baslay bersek. Al, xalayıq, xalayıq. Á, xalayıq, xalayıq. Ǵawırlaspay, shuwlaspay, sózlerge qulaq salayıq. Bolǵay mına kelinshek awılımızǵa ılayıq. Áy, eneńiz shashıw shashıwda, eneńiz shashıw shashıwda, dáryaday kewli tasıwda. Kelin keldi degen soń, baxıt keldi degen soń, kelip turman, kelinshek, betińizdi ashıwǵa. Kelin keldi, kórińler, kórimligin berińler. Kelin kóremen degenler, berman qarap kelińler. Degen waqıtta bir. Al, dáwlet bolǵay úyimiz, sáwbet bolǵay úyimiz. Kelinshek kelse awılǵa, tarqaydı kewil kúyimiz. Xızmette bolar kún-túni, jası menen ǵarrısı, el baslaǵan biyimiz. Tegin emes biraq bul, hámme seni sınap tur. Qalay eken kelin dep bir-birinen sorap tur. Boysınıp xalıqtıń saltına, iybe saqlap tartına, jıyılıp kelgen mına pútkil Qaraqalpaqstan el atına jup tájim áyle, kelinshek. Al, endi paydalı jaǵı joq emes, azǵantay ǵana, kóp emes, ıqlas penen qulaq sal sózime ǵana, kelinshek, bir násiyat aytayın ózińizge ǵana, kelinshek. Haywanattıń birisi, haywanattıń birisi at boladı, kelinshek, sıylaspasa aǵayin jat boladı, kelinshek. Haywanattıń birisi tana bolar, kelinshek, shımıldıǵıń betińe pana bolar, kelinshek. Al, endi gúmbirlegen duwtardıń, gúmbirlegen duwtardıń tarınday bol, kelinshek. Jańa japqan aq biydaydıń nanınday bol, kelinshek. Qol urǵanda kúydirgen jalınday bol, kelinshek. Samarqandtıń 95 shayınday bol, kelinshek. Jaqtılardıń jaqtısı, keń dúnyanıń jaqtısı, tábiyattıń kúni menen ayınday bol, kelinshek. Al, endi bilesiz be, kelinshek, bilesiz be, kelinshek, qaylarda edi úyińiz? Elińdi sıylap, iyilip qaysarıpsha belińiz. Jańaw keldi, kelinshek, sınalatuǵın jerińiz. Tolayım jurt xalqıńa iyilip sálem berińiz. Ayta bersem, ele kóp basqa jáne ne deyin. Qısqartıp ǵana gápimdi aldında turǵan kelinniń betin ashıp keteyin, hey. Salamat bolıń. Al, endi násiyatlardı azlı-kem qısqartıp-qısqartıp ayttıq. Qalǵan násiyatlardı apalarımız ózleri bere berer. Náwbetti sálemnamaǵa bersek, aramızda erte ketken, kesh ketken marhumlar bar. Áne, solardıń ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, kelinlerdiń sálemlerin qabıl alsaq. Xalqımda meniń naqıl bar. Xalqımda meniń naqıl bar, óli sıylaǵan bay bolar. Iyilip sálem berseńiz, iyilip sálem berseńiz, izinde qalǵan urpaqları kewilleri jay bolar. Ul-qızları óspekte, ul-qızları óspekte úlkenlerge teńelip, marhum bárshe insanlar bizler ushın teberik. Marhum úlken ata-babalar, Ismayıl marhum atalardıń, Sáriw, Biybirayma atlı marhum ata-apalardıń ruwxlarına iybe saqlap, iyilip, jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Aramızda bolǵanda, aramızda bolǵanda kórer edi toyıńdı, quwanar edi olar da kórip seniń boyıńdı. Marhum Yusup marhum atamızdıń, Roza marhum ájemizdiń ruwxlarına da jup tájim áyleysiz, kelinshek. Bul dúnyaǵa bir kelgen, bul dúnyaǵa bir kelgen endi qaytıp kelmeydi, tiriniń tiri qádirin ólgeninshe bilmeydi. Ólini tiri sıylamay, ólini tiri sıylamay el bolmaydı, kelinshek. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı, kelinshek. Úmit etken bárshe marhum, marhumalardıń ruwxlarına jáne bir márte iybe saqlap, iyilip, jup tájim áyle, kelinshek. Raxmet. Raxmet. Ótkenlerdiń isimleri yad, ruwxları shad bolsın. Raxmet, toylarıńız saǵaytsın. Al, endi sálemnamamızdı aramızdı toltırıp turǵan toy iyelerinen, jasúlkenlerinen dawam etemiz. Toy dabılın qaqtırǵan, toy dabılın qaqtırǵan, joqtı bardan taptırǵan, alısına at jollap, jaqınına xat jollap, usınday ájayıp miymanlardı toyxanamızǵa jıydırǵan húrmetli qaynatańız Maqset atlı qaynatańızdıń húrmetine óz aldına iybe saqlap iyilip, jup tájim áyle, kelinshek. Al, endi tuwısqan degen jaqsı ǵo, tuwısqan degen jaqsı ǵo, usındayda keregi jetpes jerin toltırıp bar kómegin beredi. Kishi atası menen enesi Paraxat atlı atańızǵa, Mira atlı eneńizdiń hám húrmetine iybe saqlap iyilip, jup tájim áyleysiz, kelinshek. Al, endi jasúlken ata-ene atanǵan, jasúlken ata-ene atanǵan, miynette bolǵan qaharman, ul ósirgen uyada, ul ósirgen uyada, qız qondırǵan qıyaǵa. Úlken apalar, Qarlıǵa hajı apamız, Gúlnara, Raysa, Shiyrin, Zamira atlı apalardıń húrmetine iybe saqlap iyilip, jup tájim áyleysiz, kelinshek. Aytaman ǵo. Apa ǵo olar. Ha, Ziyada apamız, Gúljamal apalarımızdı da qatardan qaldırmaymız, olardıń hám húrmetine jup tájim áyley qoyasız, kelinshek. Al, endi elde abıraylı adam dep, elde abıraylı adam dep murındıq ata-ene saylaǵan, ul-qızın juwıp, olar da shadlı toydı toylaǵan. Qıdırıp awıl-aymaqtı, qıdırıp awıl-aymaqtı murındıq ata-ene saylaptı. Nurbek atlı murındıq atańızǵa, Feruza atlı murındıq apańızdıń hám húrmetlerine óz aldına iybe saqlap iyilip, jup tájim áyley qoyasız, kelinshek. Al, endi seni qashan keler dep, seni qashan keler dep jolıńa ayday qaraǵan, sen kelgeli kelinshek xızmetińde tınbaǵan. Jezdesi Asqar, Sárbinaz atlı qaynapańızdıń hám húrmetine iybe saqlap iyilip, jup tájim áyleysiz, kelinshek. Al, endi, há, murındıq atası, salamat bolıń, múbárek bolsın. Tuwısqan abısın qaynaǵań, júzinde kúlki jaynaǵan, sen kelgeli kelinshek xızmetińde tınbaǵan. Ákelip jemis zatların, atap óteyin atların. Qaynaǵa abısın Jumabek, Jumagúl atlı qaynaǵa abısınlardıń toparına, Áziz, Adalat, Atabek, Biybayım atlı qaynaǵa abısınlardıń hám toparına jup tájim áyleysiz, kelinshek. Kelgenshe kelin sınalar, ólgenshe kúyew sınalar deydi. Barlıq jezdeler toparına jup tájim áyleysiz, kelinshek. Barlıq jezdeler toparı. Al, endi jaqsı isine kelisken, quwanıshın bólisken, quda-qudaǵayları júr, mine, formaları kelisken. Barlıq quda-qudaǵaylarǵa, barlıq jiyenlerge, barlıq dayılar, barlıq bólelerge jup tájim áyleysiz, kelinshek. Bári barlıq bolıp atır mına jerde. Al, endi jiyen degen sınshıl boladı, aytayın, dawdı saladı, jiyenlerge bir sálem ber, kewilleri shalaq toladı. Usı úydiń qızlarınan tuwılǵan jiyenler toparına da jup tájim áyleydi ekensiz, kelinshek. Ata-eneńizdiń qurbı-qurdası hám de jora-joldası toy dese yoshıp quwanǵan Maqset aǵamızdıń jora-joldaslarına jup tájim áyleysiz, kelinshek, hámmesiniń húrmetine. Awılımızdıń biyleri jaman emes eken kúyleri, kelgen hár bir qonaqqa tayar eken úyleri. Maqset aǵamızdıń qońsı-qobalarınıń húrmetine, bárshe qońsılardıń húrmetine jup tájim áyleysiz, kelinshek. Al, endi atı shıqqan, shıqpaǵan bárshe Sultanbek toyxanasına kelgen miymanlardıń hámmeleriniń húrmetine jup sálem áyley qoyasız, kelinshek. Húrmetli miymanlar, endi mına, raxmet, qońsılar. Qaǵazǵa barlıq, barlıq, barlıq dep jazǵan eken, men hám barlıq, barlıq, barlıq dep aytıp qoya qoydım. Endi ras ǵoy, endi jazǵanın oqıyman ǵoy. Kim, jańaǵı kim? General apa? Hay, general apa. Mına qaǵazǵa jazǵanıń bárin ayttım, apa. Barlıq, barlıq, barlıq dep tawısıp tasladım mınanı men. Ne degen betashar mınaw, miks boldı ma? Túsinbey qaldıq ǵoy. Tayaq soǵıp turǵan atıń kim? Asadbek. Asadbek degen barlıq qáyinlerińizdiń húrmetine jup sálem. Через Asadbektiń atınan. Apa, серьёзно boldı ma? Boladı, boladı. Ózi sonday, mına komsomolǵa waqıt awıssın dep atır. Boldım, bolsam boldım al men. Давай, kelin betin ashayıq onda, apa, ke. Apası. Mira, Mira. Mirası. Aqshasın hám al. Boldı, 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 Quda qálese. Beri, jeńgey. Al. Aq jawlıǵın berman qarap alasız. Sóytip, bir pátiya boladı. Qádir aǵa! Qádir aǵa, qaysı Qádir aǵa? Pátiya, pátiya, Qádir aǵa. Jawın menen jer kógerer, duwa menen el kógerer. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe degen xalqımız. Qádir aǵa, ózińiz. Assalawma áleykum. Jaqsımısız? Oń bolsın toylar. Áwmiyin. Al, bir duwa qılıp qoyasız. Solay ma? Ashıp boldıń ba? Bet. Men hám hayran qalıp turman, aǵa. Al, áwmiyin, kóp bersin, bereket bersin. Mine, biziń elimizde úlken toy bolıptı. Qáyinimiz kelin túsirip, eldi, xalıqtı, aǵayindi jıynap, bir baxıtlı insanlar menen quda bolıp, Qudayım, mına balalarımız baxıtlı bolsın, ónip óssin, densawlıqları bekkem bolıp, hámme waqıtta aldınǵı qatarda júrgenniń gúwası bola bereyik. Qatnasıq uzaǵına bolsın, qudalıq mıń jıllıq deydi ǵoy, Quda qálese, iz-ayaǵı jarasıp, toy-toylarǵa ulasa bersin. Hámmeni toyda kórisiw nesip qılay. Hámmeniń shańaraǵıńızda usınday amanlıq, jaqsı niyet, toylar bola bergey. Amanlıqta ushırasa bereyik. Áwmiyin. Al, kelinshek, betińiz ashıldı, ırısqı-nesiybeńiz usı shańaraqqa shashıldı. Jaslar toyına tayarlana berseńiz boladı. Raxmet. Tús kórgendey bolıp qaldı ǵo. Áy, kim? General apa? Boldı ma? Ras. Jańa bet ashıp atır be, qudım jaqsı. Tak, yaqshı. Al, toylap kelgen miymanlarǵa xosh kelipsizler. Aldıńızǵa as-awqat tartılıp atır, dasturxan qoyılǵan, taǵamlardan, naz-nimetlerden dám tartıp otırasızlar. Toylar toylarǵa ulassın. Bir maydannan jaslar toyın baslaymız. Jáne bir márte toyımızǵa xosh kelipsiz. Aspanımız ashıq, elimiz tınısh. Álbette, bunday párawan elge, bunday párawan turmısqa tek ǵana usınday toylar, jaqsı kúnler jarasadı. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, uzaq-jaqınnan kelgen áziz miymanlar. Assalawma áleykum, xanımlar hám de mırzalar, tórimizdiń jarasıǵı bolıp otırǵan jas úlken aǵalar, anaxanlar, húrmetli jaslar. Bársheńizdi quyashlı Qaraqalpaqstannıń paytaxtı Nókis qalasınıń shırayına shıray, kórkine kórik baǵıshlap turǵan Sultanbek toyxanasında kórip turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Búgin bárshemiz ushın qádirli shańaraq, Maqset aǵamızdıń shańaraǵında úlken quwanısh, úlken toy, ullı úmitler menen ósirip atırǵan ulı Ámirbek úylenip, el-xalıqtı jıynap, jaqsı bir toydıń átirapında bas qosıp atırmız. Baslap atırǵan toyları qutlı múbárek bolsın, qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın. Qádirli doslar, húrmetli miymanlar, sizlerdi kóp kúttirmeymiz. Búgingi keshemizdiń qaharmanları, búgingi keshemizdiń avtorları Ámirbek hám de Malikanı bárshemiz birgelikte orınlarımızdan turıp, qol shapalaqlardı urıp, jaqsı bir saz-sáwbet penen ornımızǵa, yaǵnıy toyımızdıń tórine kútip almastan burın birinshi turıp alayıq. Endi, apa, apa, siz otıra beriń, siz, lьгот bar sizge da, bópeń bar qolıńda. Tak, ornımızdan turıp, shapalaqtı urıp, shapalaqqa shamalı dawıs qosıp. Вот solay. Kelin-kúyewdi kútip alamız. Muhabbattıń qúdiret kúshi áldeylep, eki jastıń tabıstırǵan júregin. Jastıń jalın asıl árman, aq niyet, baxıt sıylap usınıptı gúlderin. Toy ústinde tátti kúnde, tátti kúnde, jas jubaylar shad kúlińder, shad kúlińder. Án salayıq, biy biyleyik, biy biyleyik, jarıqlasın shattı kúnde, shattı kúnde. Hey-yaw, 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 hey! Birge atlanıp bolashaqqa ómirge, tikti búgin ortamızǵa otawın. Quwanısh pен shatlıq ornap kóńilge, toylamaqqa keldi búgin kóp qawım. Toy ústinde tátti kúnde, tátti kúnde, jas jubaylar shad kúlińder, shad kúlińder. Án salayıq, biy biyleyik, biy biyleyik, jarıqlasın shattı kúnde, shattı kúnde. Hey-yaw, hey-yaw, hey-yaw! Birinshi shapalaq kelin-kúyewge, ekinshi shapalaq Ámirbektiń ózine, tuwılǵan kúniń menen! Raxmet. Qanday aqıllı bala, qanday geniy bala. Otırıspaqtan, potırıspaqtan, toydan, poydan bárin bir jerge qosıp jiberip. Ne degen aqıllı mınaw degen. Malades, raxmet, al, ornımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq boladı. Mine, usınday sán-saltanat penen búgingi qosılıp atırǵan baxıtlı jaslardı ortamızǵa kútip aldıq. Al endi men húrmet penen búgingi toyımızdı baslap beretin toy iyelerin, quda-qudaǵay, murındıq ata-enelerin ortaǵa shaqırıp, olardıń jaqsı toy tilekleri menen keshemizdi baslap alsaq, Maqset aǵanıń ózin, Paraxat aǵa men Mira jeńgemizdi, Keńesbay quda aǵa men Anar qudaǵayımızdı, Nurbek murındıq atası menen Feruza murındıq apaların ortaǵa mirát etemiz. Mikrofondı sál shıǵaramız, ya? Ortamızǵa keledi Maqset aǵanıń ózi, Paraxat aǵa, Mira apa, Keńesbay quda, Anar qudaǵay, Nurbek murındıq atası menen Feruza murındıq apaları orta. aǵa. Assalawma áleykum. Kele ǵoy, aǵa. Paraxat aǵam qayda? Qadir aǵa, siz ózińiz keliń. Ha? Qaydan bileyin? Kózleriń nurdan taraǵan, kóńilim seni qalaǵan, kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınar. Mira dep atır. Óziń baqırsa, apası sennen qorqadı ǵoy. Mira. Paraxat. Ha, mına general izlep atır, áy. Paraxat aǵa. Mira apası. Janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme. Raxmet. Al, Maqset, toy oń bolsın, toy toyǵa ulassın. Quda, xosh kelipsiz. Tórden alǵan ornıńız qutlı bolsın. Al, búgingi toydı baslayıq, marhamat, aǵalar. Qadir aǵa, ózińiz baslap beretin shıǵarsız, ya, marhamat. Atası bar, atası baslap beredi. Usı neniń atası. Maqset aǵań ózi baslap bersin be? Boldı, marhamat. Keyin quda bar. Birinshi Maqset aǵa, keyin quda. Хорошо, есть, есть. Maqset aǵa, marhamat. Sırtta júr. Misha, kele. Assalawma áleykum, xalayıq. Mına búgin toylap kelip atqan ekensiz. Sol. Hámmeńizge oń bola bersin. Sol sizlerden, usı jerde otırǵanlardıń bárinen usınday toylarǵa jetkizip, Qudayım sonıń hámmemizdi kóriw nesip ete bersin. Balam Ámirbek, Malika, sol Qudayım baxıtlı bolıńlar, bir úlken bir semya bolıp jetilisip, sol endigi jılları úbir-shúbir bolıp, usınday toy beretin nelerge jete berińiz tileymen. Raxmet. Raxmet. Jaqsı isine kelisip, quwanıshın bólisiwge kelip otırǵan shańaraqtıń taza tamır qudası jaqsı tilek aytadı. Xosh kelipsiz, quda, marhamat. Al, búgingi mına toydıń sebepshisi balamız benen qızımız. Balalarımız baxıtlı bolǵay. Sol dúnyadaǵı qanday jaqsı tilekler bolsa, sizlerge tileymiz. Sol mına ómirdiń soqpaǵında súrinbey, jaqsı bir ómirde jaqsı jetiskenlikler, jaqsı waqıyalar, sonday jaqsı adamlardıń qasında, jaqsılıqtıń ishinde júrgeysizler, tilegim. Mına búgingi toyıńız qutlı bolsın. So qurıp atırǵan shańaraǵıńız biyik bolsın. So tilegim, qatarıńızdıń aldı bolıp, respublikaǵa belgili azamatlar bolıp júre bergeysizler. Azamatsha bolıp, azamat bolıp. So qatarıńızdıń aldı bolıń, toyıńız toyǵa ulassın. Sizlerge eń jaqsı tileklerdiń bári sizlerge. Raxmet, saw bolıń. Marhamat, tileklerimizdi jalǵastıramız. Qadir aǵa, ózińiz, marhamat. Assalawma áleykum, xalayıq. Mine, búgin úlken toy Ismaylovlar shańaraǵında. Qudayım, mine, qosılıp atırǵan biziń Ámirbek hám kelinim Malika. Baxıtlı bolǵaysızlar. Ónip ósiń. Úlken bir abıraylı insanlar bolıp, ataǵa, apaǵa, ájege, jáne atalarǵa, papańa, mamańa jaqsı xızmet etip, Quday qálese, bir baxıtlı insanlar bolıp, solardıń kewlin alǵaysızlar. Oylaǵan ármanıńızǵa jetip, Quday qálese, hámme waqıtta jaqsı toylar bola bersin. Jámáátke raxmet hámmeńizge. Kelip otırsızlar hámmeńiz hám. Qudayım sizlerdiń shańaraqlarıńızda amanlıq bolsın, turmısqa shıqpaǵanlar shıqsın, úylenbegenler úylensin, baxıtlı ómir súriwdiń kóre bergeysizler. Ne oylaǵan ármanǵa bolsa, oylay jete bergeysizler. Baxıtlı bolıń, ónip ósiń. Raxmet, saw bolasız. Marhamat, tileklerimizdi jalǵastıramız. Paraxat aǵa, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli xalayıq. Mine, búgin Ismaylovlar shańaraǵında eń jaqsı kún. Mine, Atabek, Ámirbek balam, kelinim, qutlıqlayman sizlerdi. Qudayım ónip óskeysiz. Sol respublikada eń jaqsı xojalıq bolıp jetiskeysiz. Sol toylar toylarǵa ulasa bersin. Raxmet. Súytshi, súytshi mınadan. Ayta almay turman, shapalaq urıń dep aytıp, qısınıp turman. Молодец. A, toyǵa kóp baratını bilinip tur da ana kisiniń. Marhamat. Al, endi tileklerimiz, marhamat. Eki mamamız, eki qudaǵay, eki ana tilek aytadı, marhamat. Ul perzenttiń quwanıshı toyxana, qız perzenttiń barıp keleri Bayqala dep, búgingi Bayqalaǵa óziniń altın qádemi menen kelip atırǵan qudaǵaydıń tilegi menen dawam etemiz. Xosh kelipsiz, marhamat. Assalawma áleykum. Mına búgin shańaraq qurıp atırǵan ulımız benen qızımızdıń toyına. Mına shańaraqları biyik bolsın, keregesi keń bolsın, terezeleri teń bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, gújimdey sayalı bolsın, júzimdey miywalı bolsın, eki jaqqa xızmetleri teńdey buyırsın. Ata-babalarınıń jolın berip, usı respublikamızǵa belgili bir shańaraqlardıń biri bolǵay. Sizlerge dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdiń bárin tileymen. Baxıtlı bolıńlar. Brat, baslap jibershi jańaǵını. Raxmet. Mınaw, ey, sport zalda júrgendey shıqsa shetke. Marhamat, tilegimizdi Mira jeńgemiz dawam etedi. Al, oń bolsın, enesi, marhamat. Assalawma áleykum, búgingi toy miymanları. Búgin biziń shańaraǵımızda úlken toy. Xosh kelipsizler. Balam Ámirbek, kelinim Malika, sizlerdi búgingi baxıt toyıńız benen qutlıqlayman. Dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdi tileymen. Qurǵan shańaraǵıńız bekkem bolsın, keregesi keń bolsın. Alıstan kórinetin bir kórkem shańaraqlardıń biri bolsın. Xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey buyırsın. Ósiń, óniń, órkenleń, baxıtlı bolıń. Mına toyǵa kelgen miymanlarǵa da raxmet, kewillerińizge bersin. Hámmeńizdiń úyińizde usınday jaqsı kúnler, toylar, quwanıshlar bola bersin. Raxmet. Tilek, marhamat, qosılıp atırǵan baxıtlı jaslardıń murındıq ata-eneleri jaqsı tileklerin aytadı. Toy oń bolsın, marhamat. Assalawma áleykum, miymanlar. Ámirbek, Malika, baxıtlı bolǵaysız, úbirli-shúbirli bolǵaysız. Xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey buyırsın. Raxmet, murındıq apası, marhamat. Assalawma áleykum hámmege. Ámirbek, Malika, baxıtlı bolıń, semyańızǵa baxıt, awızbirshilik tileymen. Ata-anańızǵa teńdey xızmet etip júre bergeysiz. Raxmet. Aytılǵan tilekler qabıl bolsın, toy toyǵa ulassın. Al, endi birge barıp ul-qızlardı qutlıqlap, estelik ushın súwretke túsip, mańlayınan súyip qoyıp degendey, ya, maestro? Jeńgelerim úylen dep aytadı, bir sulıwdı bilgenin aytadı. Qollarıma súwretin berip, móldir qara kózlerin aytadı. Jeńgelerim úylen dep aytadı, ol sulıwdı gúldey dep aytadı. Minez-qulqı sózlerin maqtap, házil qılıp mendey dep aytadı. Júregimniń ol qız jaqqa, shashlarınan gúl-gúl gúl taqqa. Qarap-qarap kózlerim hayran, ay júzleri nur-nur nur shashqan. Júregimdi ol qız jaqqan, shashlarına gúl-gúl gúl taqqan. Qarap-qarap kózlerim hayran, ay júzleri nur-nur nur shashqan. Jeńgelerim úylen dep aytadı, bir sulıwdı bilgenin aytadı. Boyı qáddi qáwmetin maqtap, ózime mas kórgenin aytadı. Ol qız meniń oyımdı urladı, kórgim keler, sabırım qalmadı. Kewline jol tawıp onıń, úylenemen sol qızǵa bolǵanı. Júregimdi ol qız jaqqan, shashlarına gúl-gúl gúl taqqan. Qarap-qarap kózlerim hayran, ay júzleri nur-nur nur shashqan. Júregimdi ol qız jaqqan, shashlarına gúl-gúl gúl taqqan. Qarap-qarap kózlerim hayran, ay júzleri nur-nur nur shashqan. Júregimdi ol qız jaqqan, shashlarına gúl-gúl gúl taqqan. Qarap-qarap kózlerim hayran, ay júzleri nur-nur nur shashqan. Júregimdi ol qız jaqqan. Raxmet. Shashlarına gúl-gúl. Raxmet, ata-analar, quda-qudaǵay, marhamat, toydıń tóri sizlerdiki, óz orınlarıńızǵa jayǵasıp alsańız boladı. Raxmet. Kelin-kúyew sál aldılaw turamız da, ya? Ámirbektiń bir jorasın shaqıramız ortaǵa. Bilmeymen. Raxmet, maestro. Aman-esen. Sen Shımbayǵa ne baylanısıń bar? Qızıq bolıp tur da maǵan, bári júr ǵo. Búgin shımbayskiy ǵo toy. A, solay ma? Shımbayskiy ma? Oy, solay deseyshi, óz-ózimiz deseyshi onda. Tak, shampanskiydi ashıp jiber. Maestro. El amor me quema, la música suena, la noche de cristal es bellezza ersela. El amor me quema, la música suena, la noche de cristal es bellezza ersela. Omalea simpala, omatela noche samba. El amor me quema, la música suena, la noche de cristal es bellezza. Raxmet. Newe, newe? Shımbayskiyler menen aman túwel sorasıp atırsız, newe? Sen sanatpaysıń ǵoy, sen kúnde vino ashıp júrgen balasıń ǵoy sen. Tak, de. Al, endi ortaǵa lenta kesetin kim? Qáne, oybay, ke, ke. Kel, kel, qızım, kel. Ayjama, kel, kel. O barmaǵı menen kese beredi ǵoy. Tak. Al, mına mikrofon что-то ásten shıǵıp turıppa, ya, Ábdisayıt, sen óziń qalay qaraysań? Oylastıq ǵoy. Al, tanısayıq, lenta kesetin qızımız ortada. Atı kim eken? Ayjamal. Kimniń qızı? Ájaǵam. Sen kimdi jaqsı kóreseń? Kisheńdi. Kisheń kimdi jaqsı kóredi? Meni. Ájaǵań jaqsı kóredi-aw sol. Seni jaqsı kórmeytin shıǵar ol. Tak, yaqshı, taqmaǵıń bar ma? Yaq. Ha? Yaq. Yadlamadı ma áli? Stishogiń bar ma? Men baraman, baraman da aytıp beredi. Ke, yaqshı, ózim aytıp turǵan, ke. Davay, baslaymız. Men baraman, baraman. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman. Ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Biledi eken ǵoy. Maestro. Ha, stop. Stop. Qayaqtan? Házir keletiniń ne sen? Alıp qoymay ma sonı? Qayshı. Qayshı studio. Barmaǵıń menen kesesiń ba? Kelispeydi ol, e? Kim, qayshı? Sóylesip turayıq. Mektepte oqıysıń ba? Qayaqta? Jumıs isteyseń ba? Neshege shıqtıń? Altıǵa. Sadikke barasıń ba? Awa. Tyotyańnıń atı kim? Bilmeymen. Sóylestik-aw. Qay jerde turasıń, yaqshı? Nókiste. Nókistiń qay jerinde? Chaynayań qasında. Ma, oybay, qıynalıp qaldıq ǵo. Maestro, jiber. In my shoes, and I know, yeah, I know, with you I got nothing to lose. When I'm down, you can bring me up. Up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up. Up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. You can use that magic touch. Sol, sol, sol. You can use that magic touch. I was running all the time, babe. You came and slowed me down. It's me, myself, and you now, levitating off the ground. And when you came around, you healed another stitch. I was lost, but now you found me. I can finally make the switch. And I know, yeah, I know, many would like to be in my shoes. And I know, yeah, I know, with you I got nothing to lose. When I'm down, you can bring me Raxmet. Kelin kúyewdiń qolındaǵı stakanlardı alıp jiberemiz. Aha. Ámirbek, Malika, kelemiz. Ańshınıń balası kosmonavt, ómirge kóp adam mastanadı. Rop-rovno top-toǵız, házirden baslap ózińe jas qanat. Yeah. Kesishi ózi kesteleydi, kesilgen tana kiyik bar, kespe deydi. Isleydi. Raxmet. Al, bir minut. Mına mikrofondı shıǵarshı, Kitay. Shókildep ketse de adam. Ata-analar tilek ayttı, jas úlken tilek ayttı, lenta kestik. Ámirbek, endi ne qılamız? Toydı baslaymız. Toydı qalay baslaymız? Ornımızǵa? Otırıw menen ba? Shıqsa bılay. Shıq, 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 shıq. Ornımızǵa otırıw menen baslaymız. Endi ornına otırıp turasız ba, пожалуйста? Ornına otırmay turıp, bir-eki sorawım bar edi, berip qoyayın da. Mına kisi kim? Qazaq. O, qabıldı ǵo. Mına kisi kim desem, qazaq deydi ǵo. Mına kisi kim? Kelinshegim. Ey, sonı aytshı, qazaq emes. Ey, mına kisi kim dedim men, natıs emes. Atı kim? Malika. Malika degen neshe hárip? Altı. Oy, o, qabıldı ǵo dep. Altı, altı adım júr aldıǵa. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı. Aynal. Aldındaǵı aq kóylektegi sulıw kim? Kelinshegim. Kelinshegińniń atı kim? Malika. Jaqsı kóremiz ba? Awa. Shapalaq qayda? Malikanıń qasına barıwıń kerek. Endi sen jańa dep altı adım júrip keldiń ǵo. Endi bılay, bir minut toqtap turıńızshı, пожалуйста. Endi altı adım júrip bara almaymız. Shárti bar. Malikanıń altı háripine altı túrli teńew aytıw kerek. Mısalı, M degen háripine mehribanım, bir zatım degendey de, túsindiń ǵo da? Qıyın emes ǵo, ne? Óziń kelin jaqsı kóresiń ba? Awa. Endi ne, onıń nesi qıyın? Seniń toyıń ómirińde bir boladı. Keyin anday qaptaldan dep, dep ayt, dep ayt degen adamnıń bári qatın. Qatın sol. Sen toydı buzıwǵa keldiń ba? Házir ayt. Пожалуйста. Kim qara kóylek? Kel, toydıń basınan ekewimiz ne qılmay-aq qoyayıqshı. Так, ketti, sonıń birinshi bukva M. Muhabbatım. A. Ayım. Oybay-aw. Tayarlanıp kelgen ǵoy mınaw. L. Endi aytpay-aq dep kelistik ǵoy jańa, apa, давайте bir urıspay, qaǵıspay atqarayıqshı mına toydı. L. Любовь dep bir zat ayttı, dedi, áytewir. I. Iybelim. O, shapalaq, aǵay. K. Kúnim. O, shapalaq, kúnim. Да, молодец. Sen anda без настроения aytıp atırsań ǵoy dep. Klasstıń qızın aytqanday qılıp, ne kim, ey, dep, mınday. Последний буква A. Ayım. Ayımdı ayttıń ǵoy sen, ne? Altınım. Raxmet. Sen ne qoydıń? Endi sonday boladı toy degen. Mına balalar ne ma, bir jaǵına súnnet toy qosıp atqan joqsız ba? Berilmey qalǵan, ne, áytewir dep. Ne bile, bala kóp mınaw. Kútte bir otırıp, годик emes ǵoy. Balдар, комсомольский ǵoy. Mısalı, sen kelshi, aq kóylek. Yaq, kelse, kel, Asat, mal, atıń kim edi seniń? Asatbek. Kel, mına, ne ustaǵan bala emes pe, tayaq ustaǵan bala. Neshege shıqtıń? 10. Например, 10-ǵa shıqtıń sen, úylenbediń, durıs pa? Awa. Qashan úylenejaqsıń, Quda qálese? 18, 19, 20, 21, 22. Ya, kúlme, uyat emes ol. Mısalı, neshege? 23. 23, 13 jıldan keyin, Quda qálese. Jet, ármanıńa jet, Qudayım. Jaqsı kórgen qızıńdı alıp. Sen 13 jıldan keyin úylenseń, 2036-jıl boladı, Quda qálese. Mına turǵan aǵalarıń, mına bizler, mına apalarıń 50-den ótken, уже anday kisi bolıp, dep qalǵan boladı bári. Sóytip, seniń комсомольский toyıń bolıp atır, kózińniń aldına keltir. Kúyew bala, kelinshek bolıp otırıpsız ana jerde, durıs pa? Toyıń bolıp atır, мощный bolıp. Seniń toyıńda mına bizler 50-60qa shıqqan kempir-ǵarrı bolıp, arman-berman júre bersek, saǵan jaǵa ma, jaqpay ma? Jaqpaydı. Joq bolsa bar onda. Adam ne mına tiyip. Senderge de jaqpaydı sol. В общем, bılay, baldarıńızdı ne alıp otırıń, ne miliciyaǵa berip jiberemen. Давай, keliseyik sonıń bir jaǵına. Al, toyıń oń bolsın, Ámirbek, baxıtlı bol. Sizdi kittey suraqqa tutpadım negizi, ya. Kim mınaw? Amir. Tanımayman. Tanımayman desi. Kim? Amir. Amir kim? Klasıń balası ma? Kúyewim. Mınaw ne isteydi dep tur. Uyalmashı, óziń kúyewiń emes pe? Al, eki jas baxıtlı bolsın degenler bir shapalaq urıp, ornına shıǵarıp salamız. Seniń kózińde men súyetin qarashıq, tek ózińe ǵana turatın jarasıp. Ózgertpeydi hesh kim táǵdirdi bal ashıp, seni maǵan táńir jup qıldı jaratıp. Júrektegi sezimdi ayta almasam nesine, bul muhabbat, bul muhabbat. Júrektegi sezimdi ayta almasam nesine, bul muhabbat. Raxmet. Búgingi toyda до конца toylap, toylaymız degenler shapalaq. До конца, стоп. До конца. Saat 9 bolmay qaytıp ketemiz degenler shapalaq. Точно qaytpaysız ba? Sıylap kelgenler shapalaq. Sınap kelgenler shapalaq. Ma, ana kisi degen sınap kelgen bolsa onda. Mama, da, qanday хитрый da. Так, qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın, toy toyǵa ulassın. Kelinge ornına otırıwǵa ruxsat. Al, biz toyımızdı ashıq dep járiyaladıq. Prime Cinema studiyası búgingi toyımızdı videoǵa alıp atırıptı. Toy YouTube'da tikkeley efirde tamasha etiw imkaniyatına iyesiz. Alıstaǵı aǵayinler bolsa, bir xabar berip jiberseńiz, YouTube'tan kóre aladı. Ol ushın tek ǵana YouTube'qa Prime Cinema yamasa Amirbek, Malika deseńiz, toydı shıǵarıp beredi búgingi sánemen. Jaslar baxıtlı bolsın, toy toyǵa ulassın, bárshege payızlı aqsham, payızlı keshe joldas bolsın. Biz toyımızdı baslaymız, marhamat. Janlı hawazda qosıq boladı búgin, tiriley qosıq boladı búgin. Aybek Jamalov. Búgin tiriley Timur Aytakov bar, Allayar Sarlıqbaev, Jáwlan Saidov. Búgin bir anday ansambl menen qosıq aytayın dep atırmız, в общем. Aybek, xosh keldiń. Biz bir. Salamat bolsınlar. Toylar qutlı múbárek bolsın. Jaslarǵa baxıt tileymiz. Murınlıǵa tazın Nuriktiń húrmetine. Birewler bar aytadı, wáde berip qaytadı. Birewler bar qasıńda dostıń bolıp satadı. Birewler bar bawrı tas, birewler bar kózi jas. Birewler bar janǵa dos, birewler bar pulǵa dos. Ey, mınaw ne biledi degenler, keshe shıǵıp kóp sóyledi demeńler. Burınǵıdan sóz qalmaǵan bizlerge, kóp jasaǵan emes, kópti kórgenler biler. Ey, mınaw ne biledi degenler, keshe shıǵıp kóp sóyledi demeńler. Burınǵıdan sóz qalmaǵan bizlerge, kóp jasaǵan emes, kópti kórgenler biler. Ey, adamlar, qul bolıp bas iymeyik nápsimizge. Ey, adamlar, adamlar, ey, adamlar, qul bolıp bas iymeyik nápsimizge. Ey, adamlar, adamlar. Birewler bar peyli keń, ómir hámmemizge teń. Birewler bar kóre almas, bar bolsa da bere almas. Birewde bar hadal ter, jaqsılıqtı kár eter. Birewde bar kúsh-jiger, tapqan nanın aqlap jer. Ey, mınaw ne biledi degenler, keshe shıǵıp kóp sóyledi demeńler. Burınǵıdan sóz qalmaǵan bizlerge, kóp jasaǵan emes, kópti kórgenler biler. Ey, mınaw ne biledi degenler, keshe shıǵıp kóp sóyledi demeńler. Burınǵıdan sóz qalmaǵan bizlerge, kóp jasaǵan emes, kópti kórgenler biler. Ey, adamlar, qul bolıp bas iymeyik nápsimizge. Ey, adamlar, adamlar, ey, adamlar, qul bolıp bas iymeyik nápsimizge. Ey, adamlar, adamlar. Oh, hey! Toylar múbárek bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın. Ey, oh. Jáne de shoq-shoq namalarımızdan ábdemizler eken. Ey, toylar múbárek bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Oh, hey, murnıńa da zor eken. Ha? Ey. Júregim tınısh turmaydı, túnlerde seni soraydı, ózgege seni qıymaydı, ózińdi soraydı, ózińdi soraydı. Júregim tınısh turmaydı, túnlerde seni soraydı, ózgege seni qıymaydı, ózińdi soraydı, ózińdi soraydı. Júregim, qoy jılama, saǵan ol arzımaydı. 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 Oh, hey, jaslar baxıtlı bolsın! Oh, hey. Men saǵan ket demedim, mensizlikti tańladıń. Túsinbey ne jetpegenin, túsine almadım, bilemen aldandım. Men saǵan ket demedim, mensizlikti tańladıń. Túsinbey ne jetpegenin, túsine almadım, bilemen aldandım. Júregim, qoy jılama, saǵan ol arzımaydı. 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 Jáne de shoq-shoq qosıqlarımızdan marhamat sizler ushın. Ahey, ushamız. Qolımda altı tarlı saz, ilhamım tasıp azmaz. Qıyalǵa qondı bir nama, jazbasam kewil jazılmas. Sazımdı qıynadım biraz, eplep tapqandayman uyqas. Shıqqanday jaqsı bir nama, jazbasam kewil jazılmas. Oylanıp basım qattı, áne-mine dep jumǵanday. Sóz tappadım sizlerge unaǵanday. Ókpelemeń, tereń almań kewilge. Erkelegim keldi sizge baladay. Ey, adamlar, dep shıqqan erke bala. Jáne sazın alıp keldi házir ǵana. Oyında tek jaqsı kúnlerińizden qosıq aytıw jáne qızlar jaratıw. Oylanıp basım qattı, áne-mine dep kún de battı. Sóz tappay uyqım qashtı, kúni menen, túni menen. Oylanıp basım qattı, áne-mine dep kún de battı. Sóz tappay uyqım qashtı, kúni menen, túni menen. Pap, pap, param, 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 pap, pap, param. Ilham qanday qashtı? Pap, pap, param, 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 pap, pap, param. Ilham qanday qashtı? Jáne de shoq-shoq qosıqlarımız, marhamat, sizler ushın. От души oynawǵa kelgen apalarımız húrmetlerine, qánekey. Sestralarımız húrmetine. Hey, hey, o. O, ey. Hey. Qayǵırsań da pitpes ómir qayǵısı. Bul dúnyada ǵamsız deysiz qay kisi? Hár adamnıń mashqalası jeterli, jeterli. Kóp kúlimlep keler kewil jayǵısı. Hár adamnıń mashqalası jeterli, jeterli. Tek kúlimlep keler kewil jayǵısı. Qayǵırsań da pitpes ómir qayǵısı. Bul dúnyada ǵamsız deysiz qay kisi? Hár adamnıń mashqalası jeterli, jeterli. Tek kúlimlep keler kewil jayǵısı. Hár adamnıń mashqalası jeterli, jeterli. Tek kúlimlep keler kewil jayǵısı. Oynayıq от души, toylayıq от души, qayǵını umıtıp, oynayıq от души. Qudalar от души, aǵayin от души, qurdaslar от души, oynayıq от души. Dárti-uwayım seni jawlap alsa da, turmıs júgin artıp qolıń talsa da, quwanıwǵa tabıladı bir sebep, mıń sebep, ómir súriw tek ózińe qalsa da. Quwanıwǵa tabıladı bir sebep, mıń sebep, ómir súriw tek ózińe qalsa da. Dárti-uwayım seni jawlap alsa da, turmıs júgin artıp qolıń talsa da, quwanıwǵa tabıladı bir sebep, mıń sebep, ómir súriw tek ózińe qalsa da. Quwanıwǵa tabıladı bir sebep, mıń sebep, ómir súriw tek ózińe qalsa da. Oynayıq от души, toylayıq от души, qayǵını umıtıp, oynayıq от души. Qudalar от души, aǵayin от души, qurdaslar от души, oynayıq от души. Oxey, oshaq! Shek, shek! Salamat bolıńızlar, marhamat. Bárshe toy miymanlarına húrmetine saz sáwbetlerimiz, raxmet qılamız, marhamat. Toylar múbárek bolsın. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Jáne de marhamat, toyımızdıń miymanları Azamat, Nastyanıń atınan saz-sáwbetlerimizdi dawam etip qalamız. Azamat, Nastyanıń húrmetine marhamat. Bárshe miymanlarǵa ushamız, qánekey, Azamat, Nastyanıń atınan. Jabısqan seni jayraw-aw. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. jáne de marhamat, Nájim aǵamızdıń bárshe aqlıq balalarınıń atınan bolsın deydi, saz sáwbetlerimiz, marhamat. Nájim aǵamızdıń aqlıq balalarınıń atınan marhamat, ájayıp saz sáwbetlerimiz. Jáne de marhamat, Nájim aǵamızdıń bárshe aqlıq balalarınıń atınan saz sáwbetlerimiz, ráhmet qılamız, marhamat. Aqlıq balalardıń atınan saz sáwbetlerimiz. Белые розы terbetken biyalańı, jatıwın-aw súygen ol gúller qıyalanı. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan, gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan ózińseń, gúl árman. Biz biledik áwelgi ласковый май, basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım, senseń, senshi. Nájim aǵamızdıń aqlıq balaları, oshaǵımız qáne. Bárshe aqlıq balalardıń húrmetine marhamat, saz sáwbetlerimiz. Ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan ózińseń, gúl árman. Jáne de marhamat, Nájim aǵamızdıń bárshe aqlıq balalarınıń atınan marhamat, saz sáwbetlerimiz. Aqlıq balaları, oshaǵımız qáne. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Are you sure? Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Sálki lázgi bul qızman, qızıshman birden, birden. Sálki lázgi bul qızman, qızıshman birden, birden. Lázgini lázgiden oynań, lázgini lázgiden oynań. Kar súriw hárdem, hárdem, kar súriw bárdem, hárdem, ey. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Ishtek. Waha, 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 ey. Qıs taman gúbirit jawdı, láylala bir dam más bol. Qıs taman gúbirit jawdı, láylala bir dam más bol. Lákirde kishteke más bol, lákirde kishteke más bol. Kar súriń birden, birden, kar súriń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey, waha, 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 hey, aha, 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 ishtek, waha, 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 hey. Lázgi lázzet degeni, táni izzet degeni, lázgi lázzet degeni, oy-ay, táni izzet degeni. Janım házzet degeni, oynap házzet degeni, kar súrip hárdem, hárdem, hár Malikanıń gruppalası Alik Yoshamız, qánekey, Aliktiń atına marhamat, saz-sáwbetlerimiz. Ahey! Hop! Ah dedim, lezgi dedim, çıkamı bize dedim. Ah dedim, lezgi dedim, çıkamı bize dedim. Qarań bu gúze dedim, qarań bu gúze dedim. Karsúriń birden, birden, karsúriń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 ishleń! Waha, waha, waha! Aha, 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 hey! Waha, waha, waha! Aha, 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 ishleń! Waha, waha, waha! Aha, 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 waha, waha, waha! Aha, aha, aha. Salamat bolıńızlar, jáne de marhamat, Malikanıń gruppalas doslarınıń atınan Aliktiń húrmetine marhamat, jáne de yoshlı qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Gruppalası Alik Yoshamız, qánekey. Hey! Hop! Aliktiń atınan. Baylıq seniń jan jarańdı emdey me? Jar bolıwdı qalamaysań mendeyge. Sonda seniń mahabbatıń bolıwǵa materiallıq jaǵdayım kelmey me? Ey, isteydi me baydıń qızı bay ǵana? Men jerdemen sen dep kóńil ayrama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aq arman aydan biyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózińmen, al seniń she, qalaǵanıń qay ǵana? Aldımda kúnási bar adamday júrmen áli kóńilińdi taba almay. Bolmasam da sen izlegen bay adam, bolǵanım jetpeydi me saǵan bay? Ay, isteydi me baydıń qızı bay ǵana? Men jerdemen sen dep kóńil ayrama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aq armanı aydan biyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózińmen, al seniń she, qalaǵanıń qay qala? Isteydi me baydıń qızı bay ǵana? Men jerdemen sen dep kóńil aydama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aq armanı aydan biyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózińmen, al seniń she, qalaǵanıń qay qala? Men awılda turǵım keledi ózińmen, al seniń she, qalaǵanıń qay qala? Aydana! Raxmet. Orınlarǵa jayǵasıp otırıp alamız. Kelin kúyew stol aldına keleyik, torttıń janına. Restoran xızmetkerleri. Restoran xızmetkerleri, tort keseyik dep atır, Bek. Sen meniń záháribam, men seniń ayǵırımman. Puerto-Rikodaǵı qızǵa bas keter, Puerto-Rikodaǵı qızǵa bas keter. Nege? Kraska meyk jaǵatın qızǵa bas keter, kraska meyk jaǵatın qızǵa bas keter. Restoran xızmetkerleri, tort keseyik dep atır, Bek. One shot, one life, one more. Farhad, Farhad, Farhad. One shot, one life, one more. Farhad, Farhad, Farhad. Ay, awız. Osılay meniń vibe, osılay qurıp kóp júr aylıq. Ey, búgin qay kún? Nege búytpedim eken dep ózińdi jeme. Kórinedi light blue, kózleri ayqın, ırǵaǵı jayqın. biledi ay kún. Ay, sen meniń jarım. Love story tayarlap turıń. Puerto-Rikodaǵı qızǵa bas ketedi, Puerto-Rikodaǵı qızǵa bas ketedi. Nege? Kraska meyk jaǵatın qızǵa bas ketedi, kraska meyk jaǵatın qızǵa bas ketedi. Nege? One shot, one life, one more. Farhad, Farhad, Farhad. One shot, one life, one more. Farhad, Farhad, Farhad. Osılay meniń vibe, osılay qurıp kóp júr aylıq. Ey, búgin qay kún? Nege búytpedim eken dep ózimdi jeme. Kórinedi lightroom, kózleri iPhone, ırǵaǵı jaytın. Biledi ay kún, ay, sen meniń jarım, men seniń ayǵım. Raxmet. Demek, kelin kúyew marhamat, torttan bir-birimizge usınsaq, ómirińiz hámiyshe usı torttay mazalı, shiyrin, baxıtlı, quwanıshlı demlerge bay bolsın. Kelin kúyewdiń húrmetine bir shapalaq urıp otırsańız, durıs boladı-aw. Ay! Raxmet. Túsiremiz. Anday, Ámirbek penen Malikanıń dep qol uslasıp, ekewiniń túrine qarasań, bir kredit alıp toy berip atqanday. Bilmeymen, без настроения. Boladı ǵoy anday bir kredit alıp, bir qıynalıp berip atqan boladı ǵoy bir. Adam nervına tiyip, berge kúlip júrse bir kútte. Ke, mına alasız ba? Пожалуйста. Ótinish. Ke. Так. Kim Ámirbek jaqtan kelgen bolsa, shapalaq uradı. Kim Malika jaqtan kelgen bolsa, shapalaq uradı. Ekige bólinip otırıp alǵan bulardıń. Короче, bılay. Jastan, sóytip orta jas, sóytip jas úlkenlerden degendey, sen jaqtan úsh jigit, mına kisi jaqtan úsh qız shıǵaramız da. Точно súnnet toy bolıp atırǵanday bolıp tur meniń qıyalımda bar ǵoy. Это не прикол. Так. Islam, qayaqqa? Á, Islam. Sen qosıq aytadı dedi ǵoy. Aylanıp kel. Так. Maǵan kim bar mına toydı qızdıradı degendey bir? Muxa. Qaysı? Ya, tómendegi balalardı shaqırıw kerek edi negizi. Yaqshı, mına qız jaqtı shaqırıp tura bershi, kim bar siz jaqtan? Orta jas pa? Al. Orta jas pa? Túsinbedim. Orta jas bolsın, kishi jas bolsın, bola beredi. Gózzal. Otırshı. Kim? Gózzal. Gózzal degen kim? Gruppamnıń qızı. Gruppasınıń qızı Gózzal keledi ortaǵa. Shıraylı madam, shıraylı madam. Qámetińdi kórip seni mazam qashtı mazam. Gel mańa bir qádem, gel mańa bir qádem. Shıraylısań perishtedey adam. Ha, kran dep artqa tartıp ketemiz. Ótinish. Seniń kadrıń bolıp atpa? He, qayaqta júrsiz? Davay, otırıń, tez. Jańa ne qıldı, Gózzal? Siz ba? Xosh keldińiz. Keliń. Xosh kelipsiz. Ekinshi? Sárbinaz. Kim ol? Oy. Sol men hayran qaldım. Hayran qaldım men. Mama, anti boldı, tamam boldı. Uybay. Uybay. Ya, zıyan joq, qoyshı. Nesi bar? Ayta ber sen. Sárbi deyshi qaytadan. Erkeletpey jáne. Sárbinaz, kele ǵoy aynalayın. К чёрту истерики. Я разбил руки вдребезги, ты скурила мои нервы. Raxmet. Sen ba Sárbinaz degen, seniń kesirińnen mınaw wayran boldı házir. Atıńdı ózgert erteńnen baslap, Gúlparshın dep deseń. Basqa kim bar? As, sen ayt sen, maǵan qulaǵıma ayta qoyshı. Kim ol deseń de. Sen aytıp jibershi, kim ol? Qaynapasınıń atı. Joq pa onday? Kamila! Kamila! Miss Kamila! Kamila! Ya, anday jaman oyın emes, Kamila. Kelse. Maestro. Janarıń sennen súyerim, qolıńdı bershi, bolayıq birge, júregim tuwlap, kóńilim tuwlap. Mına bir sızıqqa turasız ba, tep-tegis sol. Sóz, qıymıldamańızshı, ótinish. Birinshisi. Muxa. Muxa! Maestro, Muxa! Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baǵdáwlet degen, Nurdáwlet degen klasslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Stop. Allah! Хотя бы sen oynap kelshi kitte. Oynap kelshi kitte, Muxa, ózimizseń ǵoy sen. Da qızlardı házir oynata almaytınımız anıq bolıp tur ǵoy, jıbı. Muxa! Raxmet. Domalap kelseń hám boladı eken da sen. Mına balalardı alasız ba, almaysız ba? Meniń awzım awırdı bar ǵoy, qayta-qayta ayta berip. Erteń toy kórip otırsıń ǵoy sen, Amir. Toy kórip otırsıń, tamadań tek balańdı al, balańdı al degendi sóytip kóresiz de, sóytip aytasız, ne tamada ne, balańdı al dey bergen, bala jaqpay ma eken oǵan dep. Onday emes, prosto bir anday bir, meniń nem sónip qaladı da, anday boladı ǵoy bir. Ekinshisi. Kamil. Kamil! Jiber, maestro. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Ha. Keń be edi? Ǵarrıniki ǵoy. Úshinshisi. Sampay. Kim? Sampay. Sampay? Sampay! Sampay Chimbayskiy! Al, tanısıp alayıq endi, basınan jaqsılap turıp. Sol siz negizi. Ya, arańızda baqshada isleytin tyotya bar ma? Tyotya bar ma arańızda? Aylıǵın shıǵarıp beremiz búgin. Bir kúnlik aylıǵın. Tanısayıq, atıńız? Gózzal. Bir ózi az adambız da, bola ma anday bir dep moshnıy ótkiziwge? Kim? Gózzal. Toyǵa qanday jaqınshılıǵıń bar? Malikanıń gruppasınıń qızı. Qaysı gruppası? Bakalavr, magistr. Qay jerde oqıdıńız? Pedinstitut. Aha. Sonı tolıǵı menen aytıwǵa bola ma? Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institut. Nıń? Gruppasınıń qızı. Nıń degennen keyin túsiniw kerek ǵoy adam. Koridorda oqımaǵan shıǵarsız? Muzıka tálimi. A? Muzıka tálimi. Ekinshi. Sárbinaz. Aha. Sestryonka-sıman. Qanday? Aǵayin. Aw? Aǵayin. Qanday aǵayin? Mamalarımız tuwısqan. Aha. Bóle bolasız da onda. Úshinshisi? Ey, ana telejkisi menen júr ǵoy mınaw. Kamila. Aha. Malika meniń ammamnıń qızı. Ne qıladı? Ammamnıń qızı. Amma degen kim boladı? Papamnıń qarındası. Papańnıń? Qarındasınıń qızı. Biziń tuwısqanlar zamanagóy. Balalar, ket. Muxammed. Muxammed. Klasstıń balası. Klasstıń balası. Mektepte Ámirbek neshege oqıdı? Примерно 4-5-ke ǵoy. Молодец. Ekinshi. Kamil. Kamil. Klasstıń balası. Aha. Naǵmet ǵoy. Naǵmet. Gruppasınıń balası, Tashkentte oqıǵan. Qay jerde oqıǵan? Tashkentte. Qaysısında? Bilmeymen, onıń qaysısında oqıǵan. Sóytip keliń dep ayttı bizlerge de. Так, ну ладно. Al, onda búgin bir adam az bolǵanı ushın, birinshiden. Ekinshiden, óz-ózimiz bolǵanımız ushın, davay bir basqasha oyın oynayıq, qoldan kelgenshe. Sol juwırmaymız da, именно. Juwırmaymız. Bılay bolsın. Juwırmaymız, серьёзно, erkekshe juwırmaymız. Ana, arjaǵınan eki stolsha tartıp jiber. Onı nerge qoy, áke, berip tur. Berip tur. Onı nerge qoy, ana. Jáne bir eki stolsha tartıp jibershi, ótinish. Juwırmaymız deymen-aw. Juwırmaymız, erkekshe juwırmaymız. Yaq, áke, birewin qoyıp jiber. Juwırmaymız, серьёзно juwırmaymız. Так, barnıy, bar bolıp otırıp alamız. Birinshi Kamila ma edi? Otır. Bar, bar. Ekinshi kim eken? Úshinshi kim? Podarkıńdı aldırıp jiberesiz ba? Так, короче, bılay, shárt túsindirip jibereyin. Aldındaǵı ekewińiz, sizler ekewińiz par. Gáp joq ǵoy. Это же детка, Qaraqalpaqstan. Так, bılay. Shárt, ekewińiz parsız, men awzımnan qıyar degen sóz shıqsa, например, turıp tur, men qıyar dedim ba, turasıń, dep aylanıp kelip, dep aylanıp kelip otırıp alıwıń kerek. Sen тоже mınayaǵınan, mınaw mınayaǵınan. Túsindire aldım ba? Qabaǵıńdı ashsa kútti. Adam nervına tiyip otır. Túsindire aldım ba? Sizler ekewińiz pomidor. Sizler ekewińiz geshir. Túsindire aldım ba? Mısalı, qıyar. Стоп, маэстро. Yaq, maestro, kerek emes muzıka. Dep aylanıp kelip otırasıń. Sonday da, meniń awzımnan qıyar dedim ba, shıǵıp kete beresiz. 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 Ásten, kettik. Men bıyıl jaz boldı. Jazdan keyin avgust keldi, úydiń ishi banka basatın boldı mamam. Sóytti da, kelinshegim eki qabat bolǵannan keyin ol bazarǵa bara almaytın boldı. Sóytip mamam qolıma spisok jazıp berip jiberdi meniń. Balam, dedi, mına spisokti, dedi, bazarǵa barıp alıp qaytshı, dedi. Sóytip banka basayın dep em, dedi, mamam ayttı. Men ayttım, boldı, dedim. Sóytip marshtı toqtatıp bazarǵa bardım. Sóytip dep qarasam, birinshi 10 kilo pomidor dep qoyǵan eken. 10 kilo pomidor dep qoyǵan eken. Pomidor alatın jerge barsam, apa, прикинь, geshir satıp otır ana jerde. Irip júr ǵoy mınaw. O, ǵárezsizlik. Á, ǵárezsizlik. Durıs isledi, sen mınayaqtan barmaydı ma adam degen. Sóytti da, geshiriń qansha dedim anaǵan. Geshiriń qansha dedim. Sóytsem, ol aytadı maǵan, aynalayın, geshirim jaqsı emes, sen mennen pomidor ala berse, deydi. Sóytip men ayttım, apa, men ayttım, apa dedim. Apa dedim, jańa úlken apa endi. Betine qarap, apa, pomidorıńız neshe som dedim anaǵan qarap turıp. Sóytip, ol ayttı, inim dedi, pomidor dedi, 2000-nan dedi, sen onıń ornına qıyar al dedi. Qıyar al dedi, sen onıń ornına dedi. Sóytip men ayttım, apa dedim, maǵan dedim, 10 qalta pomidor kerek dedim. 10 qalta geshir kerek dedim. Úsh qalta qıyar kerek dedim sóytip. Sóytip, o ne kerek, bir qolında 10 paket qıyar, 10 paket geshir. Sóytip, ya qıyar menen geshirdi uslap baratsam, bir bala aldımnan tachka aydap júripti da, aǵa, geshir almaysız ba deydi. O geshir kerek ǵoy maǵan dedim. Sóytip bárimiz aynalıp barıp, geshirge barıp, geshirtip, tachkaǵa sap atsaq, bir qalta qıyar túsip kete ma jerge. Sóytip qıyardı ap atsaq, ana qızdıń jambası pomidorǵa tiyip ketip, pomidor túsip ketti ana jerde. Qırǵın boldı ana jerde. Pomidordı ap atsaq, прикинь, qıyar joq mashinada. Tachkide. Mına shapalaqtan aldırıp, aldırıp jiberseń mınalar. Bazardaǵı balalar ǵoy mınalar. Sóytip atqan gezde, apa, mısalı, siziń úy betińizde magazin bar ma? Bar. Geshirdiń kilosı qansha? Házir 2,5 boldı. Janım. Sóytip atqanda, áytewir, eplep qıyar, pomidor, geshirimdi alıp, bazardan qayttım. Sizler shapalaq ura qoyıń. Endi mınanı nege islettim, bilesiz ba? Просто внимание tartıw ushın. Endi birinshi shárt танцевальный battl boladı. Birinshi otırıp kóreyikshi, bir qızıq bolsın, bir basqasha bolsın. Birinshi baslap beretin Gózzal degen qız, jáne onıń qasında Muxammed degen jigit. Shapalaq uradı xalıq. Ya, qıyar! Ol biyshara, ol tawsıldı, ol ekinshi shárt endi. Úyrenip qalǵan ǵoy, ketip baratır. Oynaymız, короче. Ya, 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 otırıp, turıp oynaymız. Sizler otırıp kóresiz, anda teatrdaǵıday зрительский boladı da. Так! Tanısańız hám, tanımasańız hám shapalaq urıp, Quday ushın, mına Alla ushın balalarıńızdı ala qoyıń! A, YouTubeta ne? YouTubeta. Men oylayman, Qazaqstannıń, Tashkenttiń adamları kórip otırǵan shıǵar. Aytatın shıǵar, ne degen беспредел mınalar dep. Ne, balaların almaydı eken dep ta. Bir, eki, úsh. Shake that ass on me, shake that ass on me. We bout to have a party, party. Shapalaq urıp otıramız. Party, party. Tonight I wanna slut. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, that, shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake. Just follow the beat. Shake that, that, just follow the Qarındas, otırıp turasız ba? Лично, Muxammed, sen ushın arnayı bir ózińe bir qosıq qoyıp bereyin. Ház et, oyna óziń. Bir, eki, úsh. Skibidi dop, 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 dop. Yes, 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 yes. Dip, skibidi dip, skibidi double, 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 double. Yes, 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 yes. Azıw kerek ta sol ushın. Ekinshi, Kamil men. Seniń atıń anaǵan júdá bir jaqsılıq ákelgen joq, tur. Sárbinaz degen. Так. Qanday jolı bar, ajaǵalar, balańdı al dep aytıwdıń basqa? Úyretińizshi maǵan. Inim, mınanday jolı bar ǵoy onıń dep aytıńızshı, iltimas. Ha? Qalay birewdiń balasına baqırasıń, óziń aytshı. Podarkını ákeldiń ba, bratan? Qaysısı? Ha, ne oynatatqanımdı umıtıp qaldım, Quday bar ǵoy. Bir, eki, úsh, jiber. Kamil. What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Shapalaq qayda? My hump, my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. Yeah! My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk? All that junk inside that trunk? Raxmet. I'ma get, get, get. Чёткий, чёткий. Kamil, ózi sonday sál pámsizlew, elestirme. Kamil, qoyshı endi, родной. Úshinshi, a? Oynamasa bolmay ma? Saqalıń jerge tiyip turǵan shıǵar. Júr. Kamila. Kamila dep mına kisiniń atın nege qoyǵanın bilesiz ba? Úyiniń ishi serial kórip otırǵan ǵo. Kamila degen serial bar, sonday bolǵan ba? Sonday ma? A? Sonday shıǵar. По пути qoyıp jibergen ba yaǵnıy? Ne dep qoyayın? Kamila dep qoyshı. Al! Jiber! Yeah! A remix! Náke, bas, náke! A remix! What's his name? Daddy Yankee, Boricua, Cubano, Boricua, Cubano, Boricua, Cubano. Yeah! Stop! Neshe podarka ákeldik bizler? Yaq, berip, sol joq qılayınshı ekewińizdi ulıwma. Ekewin bershi. Так, náke, mınaw sizge, mınaw sizge, toydan tomalaq bar. Stop. Ana, oynawǵa da shıqpay otırıńızshı bar. До конца otırıńızshı bar. Ekinshi. Toyǵa kimmen keldiń? Mashinam menen. Mashınǵa kim degen soraw qoyıla ma? Oǵan ne degen soraw qoyıladı? Óz, bir ózim keldim. Úylengensiz ba? Yaq. A, boydaq pa? A? Toyǵa, Kamil, kimmen keldiń? Ózim keldim. Úylengensiz ǵo? Awa. Kelinshegiń? Házir joq. Úyde ma? Úyde. Aha. Так, onda bılay. Ekinshi shárt. Sonda qalay usap otırıp birden shıǵıp kete bere me? Jańa alıp kettiń ǵo sen. Qızıq maǵan. Házir alıp kettiń bolmasa mınaw bar ǵo. Ekinshi shárt. Qıyın emes, ańsat. Muxammed baslap beredi. Kelinshekke qara. Kelin kúyewge degenim ǵoy endi. Sen qasına kel. Короче, bılay. Tilek ayt просто bir ekewine. Jorajan, baxıtlı bol. Sol úbirli-shúbirli bolǵaysań, endigi jıl besik toyǵa kelgeymiz. Sol ata-anań aldında aman bol, bizlerdiń aldımızda aman bol. Boldı. Endi usı tilegińdi rep qılıp aytamız házir. Rep qılıp, muzıka qoyadı da, dep. Al sen qasında dep turıń kerek. E, e dep anday berilip, komandovать etedi. Túsindiń ǵo? Boldı, boldı. Maestro, qoyıp jiber. Sen tura ber. Túsindiń ǵo? Osıǵan anday bir saatta, bir saat anday. Biraq berilip aytıwıń kerek, túsindiń be? Qalay jaqsı shıǵadı, xalıq shapalaq uradı. Bolmasa urmaydı. Al, tilek Muxammedten. E, e, i. E, e, let's go. Ámirjan, búgin toyıńızda baxıtlı bolǵaysız. E, he, ata-anań aldıńızda aman bolǵaysız. E, e, endigi jıllar toylarǵa kele bergeymiz, besik toylarǵa. E, e, o, e. O, esiniz. Shapalaq. Молодец, sen jaqsı ne qıldıń endi. Ekinshi biziń самый, в общем, Kamil. Kelseń, Sárbi. Так, Kamil, túsindiń ǵoy, bir tilek aytıp al birinshi. Ámirjan, Malika, mına bir quwanısh kúnińizge kelip otırǵan ekenbiz. Baxıtlı bolıń. Tek sol tileytinimiz, baxıt hámmesi ishinde. Endi sonı remiks qılamız. Bir, eki, úsh. MC Kamil. Nazarıńızda. Ámirjan, Malika, mine búgin toyıńız, baxıtlı bolıń, sizlerge tileymen. Oh yeah! Baxıt toyıńızǵa keldik, mine búgin sizlerge hár dayım tileymiz tek baxıt. I, izi. Ájapa, baxıtlı bol. E! E, dál solay. Shapalaq! Raxmet. Ma. Kórdiń be, qanday reper menen otırsıń? Лично Timatidiń shákirti mınaw. Так, endi qaysı para sizlerge unap turǵan bolsa, soǵan shapalaq urasız. Birinshi para Muxammed penen Gózzal. Tataw ananday saxanaǵa shıǵıp bir adam turıp birde dep qoymay ma? Qayttan. Muxammed penen Gózzal. Kamil men Sárbinaz. Raxmet. Kimniń shapalaǵı kóp? Kamiljannıń. Kimniń shapalaǵı kóp? Kamiljan. Kamildiń. Nege qızdı aytpaysań? Kimniń shapalaǵı kóp? Qızdıń atın umıtıp qaldım просто. Anań atı ne, yadıńda qaldı ma sonda? Да. Mástana, mástana. Mástana, mástana. Так de. Ay, Gózzal, Gózzal. Paketin berip jibershi. Gózzalǵa bir shapalaq urasız. Muxammedke bir shapalaq urasız. Bar endi, ne qasıń endi. Oyınımızdıń chempionları Kamil men Sárbinaz! Заходите, здрасте, приходите. Mına ekewiń qaysısın balaǵa... Raxmet. Qaysısın, a? Tsh, tsh, tsh. Aw, qızım. Úlkenin bala. Kishkentayın ne? Qızǵa. Nege? Nege? Toqtap turshı, nege? Bilmeymen. Просто ma? Так, mına, aw. Сразу ekewiniń ózine. Nege? Ekewiniń ózine. Серьёзно? А может, birewin saǵan beremiz, úyge toydan tomalaq? Usı qız utsın dep oynap edim ǵoy. Если чё, jaylaw kórisemiz keshte, bolmay-aq qoy. Shapalaq qayda? Kelistірме кеште. Endi shashayamız на весь район кеште. Пост ленсти, onıń astında хэштег. Тут Донецкте неге Комори, на пажи орбит. Raxmet. Hám uyalmay alıp ketti ekewine. Qoy, uyattı ma, birewin alıp kete ber dep, anday kelinshegińe apararsıń degen. Qalay? Ya, seniń toyıń unap atır maǵan, Qudayǵa shúkir. Nege aytayın ba? Ózim úyimdegidey спокойно júrmen da házir. Ház etip, bilgenimdi sóylep otırıp, mınanday toy ózi arasında boladı, bratan, negizi. Kúnde ana dep переживать etip, toy qalay ótedi eken dep qıynalıp júremiz ǵo. Búgin biziń Ámirdiń ózi jaqsı jigit, Malikanıń ózi jaqsı qız, adam ózine paylı toydıń qalay ótiwi. Shapalaq ekewiniń húrmetine negizi. Anday jaqsı adamnıń toyı bolsa, arqayın júresiń da, hesh kim hesh zat demeydi degendey. Qudayım, bir 20 jıllardan keyin usılardıń toyı bolıp, ilayım, gileń 70ke shıqqan ǵarrılar júrgey toyında, áwmiyin. Tak, otırıń mınaǵan. Otırıń. Kel. Kel, kelin, otır. Aha. Uslap turıń, otıra ber. Ekinshi, hámme. Házir kelem. Turıp tur. Представляет диджей ZZ. Стоп. Kuxnyaǵa apardım, jaman jerge aparmadım. Iship-jep otır dedim sol jerde. Jaman jer emes ol, kuxnya degen ol. Da. Qaldırıp jiber deydi. Uf. Erteń toy beresiz ǵoy sizler hám. Sonı itibarǵa alıńshı. Приглашениеge jazasız ba, kishkentay bala ákemeń dep. Al! Monitor! Jılama, balam. Monitor, Love Story, bir, eki, úsh. Покроется небо потёмками звёзд, и выгнутся ветки упруго. Тебя я услышу за тысячу вёрст. Мы эхо. Мы эхо. Мы долгое эхо друг друга. И мне до тебя, где бы ты ни была, дотронуться сердцем нетрудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. И даже в краю наползающей тьмы, за гранью смертельного мира, я знаю, с тобой не расстанемся мы. Мы память. Мы память. Мы звёздная память друг друга. Shapalaq! Britney, bitch. Только ты одна можешь зацепить моё сердце. Ты одна, ты одна. И только ты одна можешь подарить свою нежность. Ты одна, ты одна. И только ты одна можешь зацепить моё сердце. Ты одна, ты одна. И только ты одна можешь подарить свою нежность. Ты одна, ты одна. Я давно влюбился в твои глаза, но долго не решался тебе сказать. Сам не свой, один домой. Походу, я поплыл, чёрт, что со мной? Тебе звоню, но длинные гудки. Спать не могу вторые сутки. Ты, только ты в моих мыслях, только ты. Я себя не узнаю, я тебя тупо теряю. Мы останемся одни. Я верю в наши дни, где мы молча над землёй обнимаемся с тобой и других не замечая. Только ты одна можешь зацепить моё сердце. Ты одна, ты одна. И только ты одна можешь подарить свою нежность. Ты одна, ты одна. И только ты одна можешь зацепить моё сердце. Ты одна, ты одна. И только ты одна можешь подарить свою нежность. Ты одна, ты одна. Как ты появилась в моём сне, как ты улыбаешься мне. Я искал такую, как ты, много лет, много лет. Хочу, чтоб ты смеялась и плакала от счастья. Хочу, чтоб ты осталась рядом до конца. Хочу, чтоб ты стояла в белом-белом платье. Ведь не просто нас свела судьба. Ведь не просто нас свела судьба. И только ты одна можешь зацепить моё сердце. Ты одна, ты одна. И только ты одна можешь подарить свою нежность. Ты одна, ты одна. И только ты одна можешь зацепить моё сердце. Ты одна, ты одна. И только ты одна можешь подарить свою нежность. Ты одна, ты одна. Stolshiklardı jıynap ketti degen ǵoy. Birewden alıp ketseńiz hám jıynaladı ǵoy. Tak, al, qádirli doslar, náwbet kelin-kúyew májilisine jetip kelip atırıptı. Odan burın ata-analarǵa, kelgen miymanlarǵa bir raxmet, alǵıs, minnetdarshılıq pa, bir zat bildirip qoysaq durıs bolatuǵın shıǵar, ya? Raxmet. Sol hámmege birinshi náwbette assalawma áleykum aytaman. Sol kelip otırǵan qonaqlar, bizlerdi sıylap, semyamızdı sıylap kelip otırǵan hámmeńizge, bársheńizge raxmet aytaman. Birinshi náwbette Ismailovlar shańaraǵına raxmet aytaman. Sol usınday toylar, neler bola bersin deymen. Sol barsaq, usınday toy dep bara bereyik hámmeniń úyine. Aǵayin-tuwısqanlarıma raxmet. Ákeme bir usınday nege keltirip qoyǵan. Bársheńizge raxmet aytaman. Raxmet. Всем здравствуйте. Благодарю всех. Raxmet hámmege dep atır. Deseń, perevodchik bolıp tursań ǵoy mına jerde. Kólde júzse eki aqquw, sińisip bárinde rasadı. Bul dúnyada hámme nárse jubı menen jarasadı. Qosılǵan jaslarǵa baxıt tileymiz. Juptılıǵı máńgi bolsın, toy toyǵa ulassın. Ámirbek, meniń xızmetimnen razısız ǵoy? Razıman. Kewliń toldı ǵoy? Toldı. Aqshanı ber, qaytayın men. Ta ne? Náwbet kelin-kúyew valisine. Ortaraqqa barayıq birge, mes. Kelin-kúyew valisi boladı. Mına kishkentay balalarıńızdı jiberiń ortaǵa. Ustap otırmań. Júrsin mına jerde ayaqtıń astında. Al, náwbet kelin-kúyew valisi. Ты моя dünya, ты моя álem, ведь с тобою так прекрасен álem. Ты моя dünya, ты моя álem, ведь с тобою так прекрасен álem. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моё счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моё счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. نسيني الدنيا، نسيني العالم، دوبني حبيبي، سيبني ولا كالي كلام. لو لف الدنيا، لو لف العالم، مش ممكن زي غرامك انت علي غرام. لو اقول لك واني بحبك، الحب شوية عليك. لو ثانية ببعد عنك، برجع مشتاق عليك. دوبني خليك ويايا، دوبني ودوب بهوايا، ده ولا مش اغمى الايام. لو اقول لك واني بحبك، الحب شوية عليك. لو ثانية ببعد عنك، برجع مشتاق عليك. دوبني خليك ويايا، دوبني ودوب بهوايا، ده ولا مش اغمى الايام. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моё счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. لو اقول لك واني بحبك، الحب شوية عليك. لو ثانية ببعد عنك، برجع مشتاق عليك. دوبني خليك ويايا، دوبني ودوب بهوايا، ده ولا مش اغمى الايام. Shapalaq! Jaslar baxıtlı bolsın. Marhamat, jáne náwbet saz sáwbetke. Bársheni ortaǵa oyın-zawıqqa mirát etemiz. Ortamızda qaraqalpaq estradasınıń jarıq wákilleriniń biri, ájayıp dawıs iyesi Islam Muratbaev, marhamat, jaslardı qutlıqlaydı. Assalawma áleykum, bárshege toylar múbárek bolsın, toylar toylarǵa ulasa bersin. Qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolsın. Qosıqlarımız sizler ushın, marhamat. Bilgish kewliń biledi, kimler payda bererin. Men de biyhush súyippen nazlarıńdıń sheberligin. Bilgish kewliń biledi, kimler payda bererin. Men de biyhush súyippen nazlarıńdıń sheberligin. Ayamadım barımdı, ayamadım janımdı, oylamay táǵdirimdi, aralappan baǵıńdı. Ayamadım barımdı, ayamadım janımdı, oylamay táǵdirimdi, aralappan baǵıńdı. Bilgish kewliń biledi, yarım qálbin sezedi. Dúnyada bolmas jalǵanlar, júregimdi ezedi. Ayamastan kúlseń de, jalǵanlarıń bilsem de, ańlamappan sonshelli, qıyanetiń kórsem de. Ayamadım barımdı, ayamadım janımdı, oylamay táǵdirimdi, aralappan baǵıńdı. Ayamadım barımdı, ayamadım janımdı, oylamay táǵdirimdi, aralappan baǵıńdı. Bilgish kewliń biledi. Marhamat, jáne de qosıqlar sizler ushın. Yadımda kewlim yarım kewlińdi qos dep, júregimde seniń ornıń bos dep, qulaǵıma sıbırlaǵanıń yadımda. Baǵıshla, ómiriń sen barlıǵım dep keldiń, arnap saǵan kewlimdi berdim. Baxıtlıman endi baǵıshla ózime. Shashları taram, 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 sózleri daram, daram, daram. Kózlerińdi baǵıshla, mútájben janım saǵan. Shashları taram, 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 sózleri daram, daram, daram. Kózlerińdi baǵıshla, mútájben janım saǵan. Janıńda barlıǵıńnan keshtim, yarım, bilseń, qushaǵıńda mıyıq tartıp kúlseń, ármanım joq ómirlik bolsań janımda. Baǵıshla, ómiriń sen barlıǵım dep keldim, arnap saǵan kewlimdi berdim. Baxıtlıman endi baǵıshla ózime. Shashları taram, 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 sózleri daram, daram, daram. Kózlerińdi baǵıshla, mútájben janım saǵan. Shashları taram, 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 sózleri daram, daram, daram. Kózlerińdi baǵıshla, mútájben janım saǵan. Yadımda. Islam Muratbaev, marhamat, jáne de sazlarımızdı dawam etemiz. Ortamızda kúni menen xızmette bolıp otırǵan sazende jigitlerdiń kompoziciyasın tamashalaymız, marhamat! Klasslası Nurlannıń húrmetine marhamat, saz sáwbetlerińiz, raxmet, balamız. Klasslası Nurlannıń atına marhamat. Mahabbattıń qúdiret kúshin álleylep, eki jastıń tabıstırǵan júregin. Jaslıq jalın, asıl árman, aq niyet, baxıt sıylap usınıptı gúlderin. Toy ústinde tátli kúnler, tátli kúnler. Jas jubaylar, shad kúlińder, shad kúlińder. Án salayıq, biy biyleyik, biy biyleyik. Sharıqtasın shadlı kúnler, shadlı kúnler. Haya, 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 haya. Birge atlanıp bolashaqqa, ómirge, tikti búgin ortamızǵa otawın. Quwanısh pен shatlıq ornap kóńilge, toylamaqqa keldi búgin kóp qawım. Toy ústinde tátli kúnler, tátli kúnler. Klasslası Nurlannıń atına marhamat. Shad kúlińder, shad kúlińder. Án salayıq, biy biyleyik, biy biyleyik. Sharıqtasın shadlı kúnler, shadlı kúnler. Haya, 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 haya. Hey, bárekella, jigitler! Jas shańıraq bolsın baxıt besigi, jas jubaylar, qutlı bolsın toylarıń. Keń ashılsın bolashaqtıń esigi, orındalsın árman, tilek, oylarıń. Toy ústinde tátli kúnler, tátli kúnler. Jas jubaylar, shad kúlińder, shad kúlińder. Án salayıq, biy biyleyik, biy biyleyik. Sharıqtasın shadlı kúnler, shadlı kúnler. Toy ústinde tátli kúnler, tátli kúnler. Jas jubaylar, shad kúlińder, shad kúlińder. Án salayıq, biy biyleyik, biy biyleyik. Sharıqtasın shadlı kúnler, shadlı kúnler. Kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń, biziń úyge bir endi-ay burımdınıń. Aq niyet penen atlaǵan bosaǵası, aǵarıp tur, ánekey, shımıldıǵı. Aq niyet penen atlaǵan bosaǵası, aǵarıp tur, ánekey, shımıldıǵı. Aq bawırsaq shashıw bop shashılǵanda, qızıl jaylı júzimdi. Klasslas doslar, yoshamız, qánekey, Nurlan klasslasınıń húrmetine saz sáwbetlerimiz, raxmet, balamız, marhamat. Eken, aq shımıldıq aldıńnan ashılǵanda, qanday ǵana sezimde boldıń eken, aq shımıldıq aldıńnan ashılǵanda. Kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń. Jaynap júrseń qıp-qızıl gilemdeyseń, masatıǵay qulpırıp kúlimdeyseń. Qariyaǵa sálem ber, kóńli qalar, qariyalar qashanǵı júrer deysiń. Qariyaǵa sálem ber, kóńli qalar, qariyalar qashanǵı júrer deysiń. Aldı menen ózińdi eneń sınar, emendey bop bolsınǵa emen shıdar. Jas kelinge qattıraq qaraǵanı, shıyratıp bir alayın degen shıǵar. Jas kelinge qattıraq qaraǵanı, shıyratıp bir alayın degen shıǵar. Atasında, usı eldiń anasında sıylay bilgen, ajıratıp jatasıń ba? Qoldan kelse úlkennen bata alayıq, ıqlası úlkenniń batasında. Qoldan kelse úlkennen bata alayıq, ıqlası úlkenniń batasında. Kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń. Ey, maǵan sol bir arıw. Klaslaslar Lyoshamız, qánekey, Nurlanıń atınan saz sáwbetlerimiz, marhamat. Toyda men kórip qalǵan sulıw qız Qızılorda qalasında turadı. Hey, kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Qızılordaǵa bara bergim keledi, aytpasa da belgili ǵoy sebebi. Sol arıwdı kórip qalsam eger men, Almatıǵa alıp qashqım keledi. Hay, ay, ay, ey, kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Ey, kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Haw, kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Hey! Lábleri qaymaq, júzleri oymaq, meni dım albıratqan kózleri monshaq. Lábleri qaymaq, júzleri oymaq, meni dım albıratqan kózleri monshaq. Qarasam kózlerińe, uyalasań sen, uyalasań sen. Naz etip júreklerden jayalasań sen, jayalasań sen. Íshqımdı áshkar etip sóz aytaman men, sóz aytaman men. Qırmız gúli baǵlardıń óziń ekenseń, óziń ekenseń. Lábleri qaymaq, júzleri oymaq, meni dım albıratqan kózleri monshaq. Lábleri qaymaq, júzleri oymaq, meni dım albıratqan kózleri monshaq. Seni dep muhabbatım lawlap janadı, ot bop janadı. Sen desek kózlerimnen uyqım qashadı, uyqım qashadı. Sonsha qız arasınan kúlip baǵadı, kúlip baǵadı. Erkelik qılıqlarıń janǵa jaǵadı, janǵa jaǵadı. Lábleri qaymaq, júzleri oymaq, meni Aynadım albıratqan kózleri monshaq, lábleri qaymaq, júzleri oymaq. Meni dım albıratqan kózleri monshaq. Úylenemen deseń, qız tapılar, ey jora. Bar jaq qızam jan der, sendin bala zora. Úylenemen deseń, qız tapılar, ey jora. Bar jaq qızam jan der, sendin bala zora. Doslarım zolotoy, hámmesi krutoy. Waqtı keldi, joralar, endi qılayıq toy. Doslarım zolotoy, hámmesi krutoy. Waqtı keldi, joralar, endi qılayıq toy. Waqtını ótirme, jora, úylen kóreyik toyın. Neni kútip júripseń, bilmedik seni oyın. Waqtını ótirme, jora, úylen kóreyik toyın. Neni kútip júripseń, bilmedik seni oyın. Doslarım zolotoy, hámmesi krutoy. Waqtı keldi, joralar, endi qılayıq toy. Doslarım zolotoy, hámmesi krutoy. Waqtı keldi, joralar, endi qılayıq toy. Joralar, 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 oynamayın, oynamayın, joralar. Sizler ushın qosıq aytadı Beruniy qobızı bir bala. Bobur Árepbaev, aytar Júshibaev, sazende al sazıńdı, çal shuqımnan çal, ey. Doslarım zolotoy, hámmesi krutoy. Waqtı keldi, joralar, endi qılayıq toy. Doslarım zolotoy, hámmesi krutoy. Waqtı keldi. Sultanbek toyxanası atınan bárshe miymanlarımızdıń húrmetine eń sońǵı juwmaqlawshı qosıǵımızdı inam etip qalamız, marhamat. Toylar bársheńizge múbárek bolsın deymiz. Bir dosım bar, jan bawırım bala gezde. Bir dosım bar, birge qala dala gezgen. Bir dosım bar, baylıqları tolıp ketken. Bir dosım bar, úyge kúnde kelip ketken. Bir dosım bar, jan bawırım bala gezden. Bir dosım bar, birge qala dala gezgen. Bir dosım bar, baylıqları tolıp ketken. Bir dosım bar, úyge kúnde kelip ketken. Ey, dosım, dosım, saǵındıń ba, saǵındıń ba sen de meni? Ey, dosım, dosım, saǵındım ǵoy, saǵındım ǵoy men de seni. Alla ayırmashı meniń doslarımnan, xabar alıp turar meniń qal-jayımnan. Toylarımdı shın doslarım bir kóterer, bul ómirde satqın dostan dushpan jaqsı. Alla ayırmashı meniń doslarımnan, xabar alıp turar meniń qal-jayımnan. Toylarımdı shın doslarım bir kóterip, bul ómirde satqın dostan dushpan jaqsı.